Yoo, bɛ Ablade abii, nyɛjɛ fɛɛ, he ni okwɛɔ mi kɛjɛɔ, miiba nyɛdɛŋ, omanye. Miifɔ̃ nyɛ kɛba lɛ kɛ kpalama nɛɛ. Bɛ, wɔfɛɛ wɔle akɛ biɛ nɛɛ, Ga channel ni mifeɔ video yɛ Ga mli. Miitry akɛ ma push Ga, ona, kɛ wɔ culture, wɔniyenii, kɛ saji komɛi ni kã Gamɛi ahe ko. Ejaakɛ wɔtaoɔ wɔwo Ga kɛma shi. Bɛ, ŋmɛnɛ mɛni kɛ miba biɛ, mɔ ko baabi. Mihiɛ lɛ efɔŋ moŋ shi miitao ni mikɛ nyɛ agba sane fioo kɛji okwɛ mi yɛ he ni oyɔɔ. Sane ko gba naa waa. Anɔkwa, gbekɛ ji mi, midako tsɔ. Shi ale nɔ ko okwɛ nɔ, onukpa ji mi, onukpa ji bo ni okwɛ mi. Masumɔ akɛ okɛ mi agba sane fioo yɛ sanebimɔ ji nɛɛ ni mabi nɛɛ. Ole, bɛ jeee nɔ ko, wɔfɛɛ wɔle akɛ, kɛ akɛɛ Ghana maŋ nɛɛ, Greater Accra ni ji Ga kpokpaa nɛɛ, eji Gamɛi anɔ. Ole, nibii pii yɛ ni ji wɔnaagba, nibii pii ni wɔtaoɔ wɔtsake, blɔfo baakɛɛ, we want to rewrite the story. Bɛ kɛ aya lɛ, yɛ in terms of hospitals, wɔyɛ Ridge, wɔyɛ Korle Bu, wɔyɛ 37, wɔyɛ hospitals pii ni ji helatsamɔhe pii. Shi sane ni gbaa naa kome too nɛɛ ni mitaoɔ ni mikɛ nyɛ agba he sane aloo mikɛ nyɛ ashare biɛ. 37 Military Hospital, wɔfɛɛ wɔle akɛ sojafoi ahelatsamɔhe. Ni kɛ nɔ kome ni kɛ oba biɛ ni obaayɔse waa ji biɛ yɛ akɔnɔ. Biɛ yɛ falefale fe. Ona, this, ele akɛ because of ni police, sojafoi hewɔ, biɛ yɛ akɔnɔ, biɛ yɛ jogbaŋŋ, ata he ko kɛkɛ. Ahiɛ by heart, afee nibii komɛi kɛkɛ. Onyɛŋ oye nɔ ko ni onyɛ otsɛ fɔŋ, enɛ osumɔɔ kɛkɛ. Bɔɔla, tsɛnsi mamɔ, he fɛɛ he kɛ oye nɔ ko lɛ, kɛkɛ okɛwo mli. Ni the way ni amɛfee biɛ, ona akɛ biɛ yɛ fɛo naakpa. Ona, lanes lɛ kamɔ mli fine, structures lɛ, ɛhɛɛ, ward lɛ hu yɛ akɔnɔ fine. Kɛ latsa ji bo po ni akɛba biɛ, beni o surrounding lɛ yɔɔ kwraa po baaha ni hela afee mɛni, aya. Yoo, bɛ mɔ ko baabi akɛ, mɛni sane pɔtɛɛ mitaoɔ ni mikɛ nyɛ agba? Sane ni mitaoɔ mikɛ nyɛ agba ji, ole nɔ ko? Kɛ otee ward lɛ, amɛyɛ ward babaoo pii, kɛjɛ mɛni, surgical and trauma, medical emergency. Oh, babaoo, children, babaoo. Shi be fioo ko ni miba biɛ nɛɛ ni mikɛ mihiŋmɛi shi ni mikwɛ nibii komɛi, mina akɛ ward lɛ eko fɛɛ eko lɛ, eyɛ gbɛi. Ni gbɛi ni akɛwo lɛ, mina akɛ eji gbɔmɛi kpanaa ko ni amɛbɔ amɛ mɔdɛŋ yɛ nɛkɛ soja yelimɔ nɛɛ mli ni akɛ amɛgbɛi ewo nɛkɛ wards nɛɛ. Shi mitee round ni mijɛ gbɛ mi check, mile, no mikɛɛ akɛ, miiwie akɛ, I stand to be corrected. Jeee nɔ fɛɛ nɔ mile, gbekɛ ji mi, ekolɛ nɔ ni mina ni observe ji nɔ ni mikɛ nyɛ gbaa sane. Mina akɛ ward lɛ fɛɛ eko yɛ gbɛi, shi moŋ anɔkwa, sane lɛ dɔlɛ. Gbɛi ji ni awo lɛ fɛɛ, minaaa eko kwraa ni Ga gbɛi yɔɔ mli. Bɛ nɔ ni pɛ na ji, eko ko tamɔ akɛ General Ankrah jio, nɔ ko nɔ ko Ankrah. Hewɔ miibi akɛ, ani sojafoi ateŋ onukpai komɛi bɛ mli ni Gamɛi ji amɛ ni amɛbɔɔ amɛ mɔdɛŋ ni because hewɔ akɛ amɛgbɛi baawo ward lɛ? Minako. Mikpa shi kɛ otee biɛ, mɛnɛ, mɛnɛ, Gamɛi faaa yɛ. Ewa dani obaana ni Ganyo gbɛi fata ward nɛɛ, aloo ward nɛɛ ni gbɛi akɛha Ga gbɛi. Kɛ no aŋma afã. Ona akɛ he fɛɛ he ayɛ staff. Ona, ayɛ staff. Ni biɛ nɛɛ, kɛ okwɛ doctors, nurses, kɛ nibii fɛɛ ni tsuɔ nii fɛɛ, amɛgbɛi pɛtɛ amɛtsitsi. Kwɛmɔ, nɔ ni makɛɛ bo nɛɛ yɛ awerɛho he. Mileee nɔ ni hewɔ. No hewɔ mikɛɛ akɛ kɛ onukpa ko yɛ biɛ ni ekwɛ mi lɛ, ejwa mitoi ŋmɛ ni agba mi sane. Mɛni hewɔ Gamɛi, mɛni hewɔ eba nɛkɛ? Kɛ ajie mɛi 10, kɛ okɛ mɛi 10 kpe, out of nakai mɛi 10, miikɛɛ bo akɛ ewa akɛ obaana mɔ kome po yɛ mli akɛ Ganyo ni. ni aŋma Ga gbɛi. Nurses oo, doctors oo, hewɔ miibi akɛ, hewɔ wɔ Gamɛi nɛgbɛ wɔyɔɔ? Ei! Nɛgbɛ wɔyɔɔ? Hewɔ atsɔɔ akɛ wɔbɛ Gamɛi doctors, wɔbɛ Gamɛi nurses. Mɛni yaa nɔ nɛɛ? Ewa, eyɛ migbele. At least, kɛ otee he ko ni ona omanye lɛ, ewoɔ bo hiɛka ko, ona, ehaa ni ofeelɔ proud ko, like, omii shɛɔ he. At least, enyɛɔ ehaa ni kɛ onyɛ owieɔ Ga wiemɔ. Biɛ nɛɛ ni wɔba nɛɛ, blɔfo kɛ wiemɔ kroko wɔwieɔ. Ewa dani obaana mɔ ko ni Ga ni. Hewɔ miibi akɛ, ani Gamɛi wɔsumɔɔ ni wɔtee wɔhe aloo kɛ wɔtee he ko wɔsumɔɔ ni abaana wɔ aloo mɛni, wɔ school yaa ni fa? Mibɛ sure akɛ wɔ school yaa fa, because mi mita shi nɛɛ Ganyo ji mi. School, mipapa kɛ mami amɛkɛɛ mi etee aahu, mi lɛ mitsɛ mikɔ shika hu ni mikɛ mihe tee he ko. Mile akɛ mɛi pii yɛ ni ena amɛya school nakai. So the question now is, what is the problem? Sane nɛɛ gba naa waa, egba naa serious, and mifee ni makɛɛ, akɛni miyɛ Ga platform lɛ, mibaŋ biɛ ni wɔ fɛɛ wɔsusu he, ni wɔkwɛ. Ale nɔ, wɔle mɔ ni yaakwɛ video nɛɛ aha. Kɛ oyɛ nitsɔɔmɔ ko aloo sane ko wiemɔ, bote mɔ comment section ni wɔgba sane lɛ jɛi. Kɛji onukpa ji bo ni okwɛ mi yɛ ni oyɔɔ, ofainɛ, ba ni oba educate wɔ. Kɛ even po oyɛ history aloo oyɛ nɔ ko wiemɔ ni osumɔɔ ni maba kɛ mi camera ni maba interview bo lɛ, ofainɛ, comment mɔ, ma contact bo ni maba wɔgba sane, because wɔ need nɛkɛ informations nɛɛ. Gamɛi wɔmiitee tsɔ, wɔkɛ wɔhe teɔ tsɔ. Gamɛi wɔsumɔɔɔ hoo, kɛ wɔtee he ko wɔmiisu wɔhe. Like, mile mɛi komɛi ni Gamɛi ji amɛ ni amɛtsake amɛgbɛi. Kɛ ona lɛ ni ona gbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ, ona akɛ Ganyo ni. Jeee ekolɛ ona e-documents, proper document ko. Onu eshɛ nɔ, dani obaana akɛ, ei, asumasi masi nɛɛ Ganyo ni, mɛɛba wɔfeɔ nakai? Gamɛi nyɛhaa wɔtea shi, Gamɛi. Kɛ mikɛɛ wɔte shi, mikɛɛɛ akɛ wɔte shi wɔnɔ wɔyi mɛi. Shi tee lɛ ji, wɔkɛ wɔhe akatee, wɔkɛ wɔhe awo nibii amli. Wɔjie wɔhiɛ akɛ Gamɛi ji wɔ. Ona, kɛ nakai wɔbɔi feemɔ, mɛi ni baa yɛ wɔsɛɛ, they will also follow our footstep ni abaafee mɛni, abaanyiɛ wɔsɛɛ ni abaafee nakai. Ona, nibii ni afeɔ wɔkɛ wɔhe awo mli. Kwɛmɔ social media ni kɛ ogbele nɛɛ, Twi wiemɔ sɔŋŋ kɛ nibii, other languages sɔŋŋ. Hardly dani obaana Ga content. Kɛ oyawo Ga content mli. Ona, kɛ ote shi wiemɔ nɔ ko yɛ Ga mli ni o-post, mi-channel yɛ jɛmɛ, yɛ Facebook yɛ jɛmɛ, Chorkor Youth TV. Kɛ ofee nɔ ko yɛ Ga mli, obaanyɛ o-send aha mi, ma-post aha bo, miheee bo kpɛŋ jwɛ. Nyɛhaa wɔ-push-a wɔnibii kɛwoa internet lɛ nɔ. Ona, kɛ okwɛ ni he ko ni nɔ ni afeɔ Gamɛi bɛ mli lɛ, kɛ otee jɛi wiemɔ Ga, otee market ni oyahe nii, o first time ni okɛ mɔ ko baakpe, kɛ mɔ awie Ga, kɛ okɛ mɔ wie Ga ni ekɛɛ enuuu Ga, kɛ otsake kɛ okɛ lɛ wie Blɔfo. Aloo wiemɔ kroko ni oyɔɔ kɛ okɛ lɛ wie. Kɛ ona mɔ ko ni obaaŋa lɛ wiemɔ Ga, kwɛmɔ, Ga wɔyɔɔ ee, kɛ wɔ-push wɔwiemɔ, ni wɔkɛ wɔhe je kpo, ni wɔbaafee wɔhe kɛkalɔi, ni wɔbaafee gidigidi ni abaana wɔ. Abaaye wɔ amli lɛ kɛ sɔŋŋ ni bo obaana nyɔɔŋ fioo, wɔnyɔɔŋ. Wɔsɛɛ shi fɛɛ baalaaje. Tribe kome ko ni sɛɛ nɛɛ miibi akɛ ŋmaa amɛ yɔɔ. Nzema, minu ni awie Nzema etsɛ kpakpa. First, kɛ osu TV lɛ, obaana news in Dagbani, news in Ewe, news in Ewe, news in Nzema. Nɛkɛ nibii nɛɛ bianɛ eko bɛ TV lɛ nɔ dɔŋŋ. Minu ni awie Nzema etsɛ kpakpa. Nzema. Wiemɔ ni kɛ onuɔ fioo ji ekolɛ Ayigbemɛi, makɛɛ akɛ wɔnyɛmimɛi Ayigbemɛi bɔ mɔdɛŋ fioo wɔnu amɛwiemɔ. Shi wɔ Gamɛi naa wɔkɛ wɔhe tee wɔhe. Ofainɛ, nyɛhaa wɔ-push-a, wɔwie wɔwiemɔ. Ona, kɛ okwɛ mi, oyɛ history ko, oyɛ Ga wiemɔ ko ni okɛbaawo maŋbii adɛŋ aloo obaa-educate amɛ. Obaanyɛ oŋma mi maba, kɛ camera maba, wɔbaagba sane fine. Wɔ-educate. Kɛ ofee lɛ kɛ wɔwiemɔ, ebaagbo. Ona, mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, mi-channel nɛɛ mitsɔɔ Ga yɛ nɔ. Gbelemɔ ni okɛ obii ata shi ni amɛkwɛ Ga skit ni mifeɔ kɛ Ga nitsɔɔmɔ. Jeee mi pɛ, ayɛ mɛi pii nakai ni amɛgbele Ga channel. Nyɛhaa wɔ-follow-a, wɔ-push-a. Kɛ Ganyo ji bo lɛ, feemɔ sure akɛ kɛ wɔ post video, obaa-share kɛha onyɛmi Ganyo ko. Obaanyɛ ofee WhatsApp broadcast po. Ni kɛ wɔfee video lɛ, ni o-copy link lɛ, ni o-share. Ona, bo kɛ ona nɔ ko nakai ni oba comment. Ona, oba comment yɛ shishi. Shi Gamɛi waa wɔhe, nyɛhaa wɔtsake nakai wɔjwɛŋmɔ ni wɔbɔ mɔdɛŋ wɔtsi kɛya hiɛ. Enɛ bibioo yɔɔ ni mikɛ nyɛ baagba sane. Be ko kulɛ maba gbɛnyɛ eko. Yɛ nibii pii ni mikɛ nyɛ baagba sane. Shi kɛ osɔle, okaimɔ ni osɔle eko oha mi. Onu. Migbɛi ji Nii Ayi Ganyɛbi. Wɔsɛɛ wɔbaakpe ekoŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa ni omanye aba.